Hei, Ulli on siin ja nüüd selle autoga on läinud päris niimoodi, et mina ei olegi seda veel korralikult näppida saanud. Ehk siis kastiga ma ennast ei usalda, sildasid ma ei saanud teha sellepärast, et mul ei ole igasuguseid presse, et neid pukse teha ja ega ma ei teaks ka päris täpselt, mis ma sealt teen. Küll aga nüüd lõpuks ometi võtame ette asja, millega mina saan ka enam-vähem napilt hakkama ja selleks on siis hooldus. Vahetame ära õli, õlifiltri, õhufiltrid ja võib-olla ka kütusefiltri. Ullan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. No nii, mis ma siin vahepeal tegin, on see, et ma tõstsin auto ilusti üles ninapidi, võtsin maha mootorikatte, mis asub seal. Selleks olid lihtsalt HV6 poldid siin. Võtsin lahti õlikorgi, võtsin õlivarda natukene välja ja keerasin õrnalt seda lahti, et see kohe ära ei pritsiks. Nii, nüüd ronime siia auto alla. Siin peaks olema meil 17-ne polt, teeme selle lahti ja siis peaks õli voolama hakkama. Ops. Ops. Ja las see õli valgub. Nüüd kuigi see vana karteri kork, mis iganes, polt, näeb suht koht ilus välja, võib-olla viskaks ainult siia uue seibi, viskaks tälle tagasi sinna sisse, siis ma võtsin igaks juhuks uue, et kui juba, siis juba. No nii, järgmiseks, kuna õlikork on tagasi, siis vahetame õlifiltri ära ja nagu sa juba näha võid, siis asjad on natukene teisiti kui vanasti, sellepärast et siia autosse, kui ma selle ülevaatamisel käisin enne, kui ma auto ostsin, siis mulle öeldi, et see on nii uhke auto, et mind ei tohi lasta üldse hoolduse kallale siia tegema, muidu ma keeran kõik äkki, aga proovime äkki seekord veab. Ning lisaks siia ei lähe mingisugune Vix filter, vaid läheb ikkagi Boschi filter siia sisse, et on natukene uhkem, aga see pole veel kõik, küll me jõuame veel tuleviku asjadeni. Nii, õlifilter. Siin on see kopsik. Filter tuleb siit seest. No, hopsti. Nii, ja vana filter. Kiikame korra siia sisse. See on must nagu diislil ikka, aga mingisuguseid õlitükke ma siin sees ei... õlitükke ikka, metallitükke siin sees ei ole. Nice. Paneme selle kõrvale. Nii, siit kopsiku küljest tuleb ära võtta vana oorõngas. Ops. See läheb minema. Võtame siit seest uhke uue Boschi oorõnga. Teeme selle õliränga siin kaamera väliselt või selle oorõnga teeme kaamera väliselt natukene õliga kokku.
et ta läheks libedamini, oleks parem. Ja siis suskame ta siia ümber tagasi. Nii, see on olemas. Võldame siit uue värske õlifiltri välja. Bosch Made in Germany. Ja paneme ta siia sisse. Nii, õliste kätega ilusti siia kinni. Ja et ei juhtuks sellist fiaskot nagu X5-ga, siis siin on õnneks number 32 padrun läheb otsa ja ma saan selle ilusti normaalselt kinni keerata, et ta jääks lahti. Ja siis teeme siit ilusti kõik puhtaks ka, sest et see on uus ja uhke auto. Ja kui siit peaks leket tekkima, siis vähemalt on äkki näha kust kohast, aga ma ei panusta lekke tekkele. Täna mitte. Nii, ja nüüd siia 2,5 liitrisesse M57 TU äkki, ma ei tea, ma ei ole kindel. Siia sisse läheb nüüd 8,25 liitrit õli, mis on nagu what? Sest et mul läks eelmises M57, mis oli 3 liitrine, see basic 135 kilovatine, sinna sisse läks nüüd 6 liitrit õli äkki või 6,5. Nii et pool liitrit mootori kubatuuri on kadunud, aga selle eest mingisugune 2 liitrit õli mahub siia rohkem juurde. Ei tea, jah. Minegas, kallame õli sissena. Ning see õli, mis siia sisse läheb, ei ole mingisugune GM basic õli, vaid Castrol Edge, Unlock the very edge of performance, 5V30, Hyperspec, ma ei tea. Igatahes see läheb siia sisse, paneme siia esimesed mingisugune 5 liitrit ära ja siis paneme natukene teisest, mul on 2 sükast potsikut, paneme natukene teisest ka juurde ja vaatame, kuhu kohta ta õlivardal jääb. Muidugi täna ma unustasin omale lehtri teha, nii et ma arvan, et 10 liitrit on mul õli, ma arvan, et ma saan normkoguse kätte, kui ma siin täis löödistan kõik. No nii, ja demonstratsiooniks, just in case, teine pudel on mul ka täpselt samasugune. Tegin siia jooned peale, et mul on vaja 5 liitrit läks sisse, 8,25 mahub, siis on 5, 6, 7, 8, niimoodi liitrite kaupa märked peale ja 25, aga võtame siit rahulikult, paneme natuke nagu tuleb ja siis jälgime õlivarrast. No. Paneme selle 2 märgini ära. Oi. Ikka veel mahub. Plus mul läks veits mööda ka. Vana õli nii või kõike kätte ei saa, aga noh, las ta nüüd veits aega seedib. Ma koristan selle õlireostuse ära, mis ma sinna korgi ümber tegin ja siis vaatame, kuidas, mis toimub. Milline õli raiskamine. Kohutav. Need isegi õli korgi peal on kirjas, et BMW recommends Castrol ja Castrol siia sisse läks, nii et juhuu. Nii, vaatame, mis see näitõli vardal praegu siis juba on. Muidugi auto pole tasapinnaline, aga see selleks. Lihtsalt, et saada aimdust. Ohoh. Õli on praegu maksiseks, kui käima läheb, tuleb õlifiltri ka täis. Siis tuleb juurde kallata, aga praegu on presesti juba. Super luks. Klõps tugevasti kinni, et siit ei hakkaks välja purskama. Tean küll X5-st seda värkina. No nii, vana õli on väljas. Kork on ilusti seal tagasi koos oma seibikesega. Meil on õlifilter vahetatud, õlifiltri selle koopsiku ümbert see kummiriba oorõngas ka. Me panime selle ilusti narrega kinni, et see ei jääks meil lahti. Meil on lastud mootori sisse uus õli Castrol ja see on siis
selle õlivarda järgi täitsa okeis koguses, kuigi auto on natukene kaldusega, noh, see selleks. Ja nüüd lähme võtame ette selle kõige tüütuma töö nende mootorite juures, mis on õhufiltri vahetus. Õhufiltri vahetus, täpselt sama jama, mis X5-l. Põhimõtteliselt siit tuleb ära võtta ilusti see, mis ta on siis, stratbaar või ma ei tea, mis iganes asi, õhufiltrid mõlemalt poolt ja kõik tuleb siit tagant lahti võtta, enne kui me saame siit õhufiltrile ligipääsu. Nii et jaa, hakkame ka pihta. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't want to be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. No nii, ja ongi õhufilter käes. Be great. Yeah, I just wanna be great. See on juba siit eos nii tolmune ja näkane, et No, vaatame nüüd. Nii hull ei olnudki. Parem karta kui kahetseda. Minu arust on seda sellel autol palju lihtsam vahetada kui X5-l. Öelge, mis te tahate, aga see käis päris lihtsalt. No nii, võtame uue õhufiltri. See sai küll nüüd küll Vixi oma, aga teoorias ei tohiks siin midagi mingisugust hullu vahet olla, nii et paneme selle tagasi. Nii, õhufilter on kenasti omas paigas. Ja nüüd saab tagasi panna selle kogu krempli, mis ma siin lahti arutasin, mis jätkuvalt ei ole nii hull kui X5-l. Teeme selle ka siis õlist puhtaks veel, selle õlikorgi ümbruse. No nii, selle eemaldamisel 2 trikikat kohta. Algselt ma ei teadnud, et siin all on üks see ning siin taga on üks raskesti kättesaadav koht või polt veel, mis põhimõtteliselt oli sama nagu X-il, ka seal oli mingisuguses X-kohas siukene polt, aga see on parema asetusega kui seal oli. Nii et jaa, siin on kõik palju parem. No nagu ikka, kokkupanek on raskem kui lahti võtmine. Just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to... Kinni, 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 kinni. 20 minutit. Pole üldse pahana. Kasutaja viga, veits vajab mudimist, aga kurat, palju lihtsam kui X5-l mõtleks. Nii, ja nüüd saab vaikselt hakata igasuguseid muid asju tagasi panema.
No nii, kuna mul see pool on koos, põhimõtteliselt mul on ainult vaja panna salongi filter tagasi, siis kuna see juba laiali on ja mul on ilusti karbis olemas uued Bosch söega filtrid, siis viskame selle ka sinna vahele. Mingisugune Tenkermanni oma on. Ma ei tea, mis see Tenkermann on, aga Tenkermanni oma tuleb välja ja läheb sisse siis Bosch. Tegelikult, tea, mis ma mõtlesin või? Ma mõtlen seda, et mul on põhimõtteliselt siit poolt kõik koos ja mul oleks vaja veel sealt veel panna, aga ma näen sealt veel pidurivedeliku anumat, mis tähendab seda, et mul oleks mõistlik midagi muud teha senikaua, kuni ma seda näen ja mul auto esiots veel õhus on. Kes võib-olla juba märkas taga taustal, siis mul on olemas seal kaugel uued pidurikettad ja kuskil seal karbis on olemas ka piduriklotsid, nii et ma teen need siis ära, aga selles videos seda ei tule, sellest tuleb täiesti omaette video, nii et kui sa seda tahad näha, siis kindlasti subscribe'i ja kui sul meeldib see video, sa võid siia julgelt panna ilusti ka like'i ja nii et näeme siis, kui mul on kettad tehtud, siis kui on auto juba maas ja me saame kõik selle asja ilusti kokku panna, sest et hoolduse jaoks veel on natukene teha. Okei, piduritega oli normilt häslimist, aga mingil määral oleme jõudnud kuskil maale, nii et nüüd on aeg kokku lappida kogu see mootoriruum siin ja siis hooldusega natukene edasi minna. Ja täpselt sama lugu on siis ka siinpoolse õhufiltriga. Vana, mis iganes firma oma läheb välja ja sisse paneme uue uhke Boschi. No nii, mootori kätte jätan ma veitseks maha, et ma saaksin lekkeid jälgida. Sellega on nagu mootoriosakond justkui korras. Nüüd saame edasi liikuda teiste hooldusasjadeni. Hei, tuleviku Olja on siin ja nagu eelmine kord ma olen siin oma väikses mini-office'is, et segada vahele teie videole ning välja loosida siis Mototroni Lototroni järgmine võitja. Kes veel ei tea, siis minu kanalil on toimumas 4-nädalane pisikene kampaania Mototroni Lototron, kus iga nädal paneb Mototron midagi head ja põnevat välja, mille ma saan siis teie heade vaatajate vahel välja loosida. Ning see nädal oli siis tšükene Dunlopi autopesu või autopesemise komplekt, nii et mul on siin olemas ilusti arvuti, vaatame, kes selle endale võitis. Kes siis võitis omale selle autopesu komplekti, vajutame siit Pick a Winner ning võitjaks osutub Maido 85. Nii et Maido, ole hea, kui sul on Instagram, siis kirjuta mulle, et lepime kokku, kuidas ja kus sa selle kätte saad. Link on all descriptionis ja juhul, kui sul Instagram ei ole, siis kuskile siia üles panen ma oma meiliaadressi ka, et sa võid saata mulle ilusti ka meili. Nii et palju õnne, Maido, ma panen siit oma mini-office'i kinni, panen selle pesukomplekti ilusti Maido jaoks kõrvale ja vaatame, mis meil siis see kõige viimane asi on, mille me välja loosime. Siia vahepeale ma ütlen, et me oleme juba välja loosinud kastibreikut, kruvikeerajad ja nüüd ka selle autopesu komplekti ning kui õnn sinule ei ole naeratanud, aga kas ikkagi tahaksid neid või midagi muud, siis vaata kindlasti mototron.ee, sealt leiad igasuguseid põnevaid tööriistu ja muud kaupa eriti mõnusa hinnaga. Nüüd aga, mille siis Mototron
see nädal välja on pannud. See nädal pani Mototron välja siukse Motipi Glass Cleaneri. Peaks proovima, kuidas see töötab. Nüüd, as luck would have it, ma olen kõik oma autod ilusti puhtaks pesnud, mis mul siin sõidavad, ehk siis BMW ja Volvo. Nii et proovime siis kirsika peal, mismoodi ja kuidas see töötab. Enne kasutamist loksutage, pihustage klaasipuhastusvedel klaasile ja laske seal mõjuda. Tai! Mõnus sidruni lõhn on. Okei, kui lähedalt nuusutada, siis keemialõhn, aga siit kaugelt on mõnus sükene sidruni vanilje lõhna. No oleme lasknud sellel mõjuda küll. Proovime siis. Ussa juba on palju nähtavam siit. Vaat, mis mustus minu klaasi pealt maha tuli kõik. Kuivatame nüüd kuiva lapiga üle ka. Jälle mingisugune suur õnnik mustust. Vau! Või nagu need popid asjad ütlevad. Maru puhas ju. Aga nüüd, kui ma seda teen, siis ma mõtlen, et ega ma ei teinud before shoti, nii et võtame mingi muu klaasi. No nii, võtame näiteks selle kõrvalistuja klaasi. Siit on niimoodi läbi näha, siin on mingi, ma ei tea, kas see jääb peale. Siin on mingi kõva tükk, mis näpu all naksub. Ja teeme siis ilusti seest poolt ka puht. Kaamera pealt muidugi ei ole väga hästi näha, aga no ikka on rokane. Kuula, töötab. Rokane. Hoopis teine tera ju. Muidugi, eks hästi kriimustatud on see klaas, aga ei tea, kuidas seda näidata kõige paremini. Nagu ei olekski akent ees. Kriimustused jäävad näha, aga üli hästi. Ma ei tea, mina jään küll tulemusega päris roole. See lõnnab ka hästi. Ja kui sina tahad, nii et kui sina tahad omale seda vähe kasutatud Motip Glass Cleanerit. Okei. Ei hakka siin mingit kasutatud asju välja loosima. Selle eest aga hooaja või siis kogu selle värgi lõpetuseks Mototron annab välja 2 purki. Aga see purk kestab nii palju, nii et seekord on 2 inimesel võimalus võita. Nii et kui sa tahad oma akneid pesta, klaasi pesta, peegleid pesta, mis iganes, siis kirjuta kommentaaridesse klaaser. Siis ma tean, et sa tahad ilusti selle endale saada, endale võita ja siis see ei lähe kellelegi, kellel akned või klaas ei ole. Ja nagu ikka, ma olen unustanud öelda, aga ma olen kuskile vähemalt ikkagi kirja pannud, äkki võib-olla siis kuni selle reedeni ehk siis 10. on sul aega seda teha. 11. ehk siis laupäeval valin mina võitjad välja ja siis järgmise nädala kolmapäeval hõiskame need välja, need 2 inimest, kes võidavad omale siis 2 puhastuspurki, 1 per nägu. Suur aitäh Mototronile, kes on võimaldanud kogu seda projekti. Nii et tagasi video juurde. Järgmise sammuna võtame ette siis kojamehed, mis mul viimasel ajal ei ole liiga väga hästi töötanud. Ja mis iganes asjad siin küljes on, mind enam ei huvita, sest et mina panen siia külge Boschid. Hopsti, siin on ilusti õpetus ka olemas, et juhi poole läheb 24 tolline ja kõrvalistuja poole 23 tolline. Alustame siit. Issand, kus lõhub nüüd. Nii, vaatame, see on pikem, see läheb siis juhi poole. Nii, mismoodi see siit välja käib? Vaata lihtsalt need kokkuajad tulebki välja. Ja siis lihtsalt
hästi, see nüüd küll küljes, näe. Nii, ja siis kõrvalistuja pool. See on vana risu, siin pole isegi tootja nime peal kuskil. Ja siia kõrvalistuja poole paneme siis ka ühe uhke uue Boschi. Laps. Risu läheb ära. Ja Bosch läheb asemele. Laps. Olemas. Kena. Ja siis on veel üks marutoitu asi, mis igapäevaselt segab ja see on surnud pagassi ja mordid. Päris raske on seda pagassiluki tõsta, siis ta läheb korraks kergemaks. Seda teeb mingid imelik hääli. Ta nagu alla ei vaju, aga raske on teda liigutada. Nii lahti kui kinni. Nii et vahetame need ära. Siia lähevad mulle topranid. Ei ole küll Bosch, aga noh, käib ka. Hopsti, uus särava mort. Nii, vaatame, et siin on mingid veidra ehitusega mordid. Hakkame siit poolt lahti kiskuma. Bemmi originaalid või? Bemmi märgid veel peal. Mõni imet ei tööta enam. Hoiame pea vastas igaks juhuks. Ops. Assa, see lukk on päris raske. Ilma selle morditana. Milline kaader. Ops, uus on küljes. Kurat, kus on ehitatud alles. Mordil ma ei jaksagi seda kohe sisse suruda. Olemas. Nii siukene on siis see vana, mis jah. Siin veel mingisugused vedrud olid sees, mingid tükid on küljest juba. Ei tea. Ja sama lugu ka teiselt poolt. See lendas. Aihaa. Kus võib alles tüli olla ühest pagassi ja mordist? Pole lugu. Võtame kummihaamri. Ops. Opsti. Ja nii uued pagassi ja mordid küljes. Vaatame, mis moodi toimib siis. Jumala viisakas. Ohoh. Päris kõva. No nii, ja sellega võikski ju Elsa, minu uue E61 kevadhooldus justkui lõppeda. Me panime siia sisse uue õlifiltri, õhufiltri, salongifiltrid. Kontrollisime ikka üle, et õli on õigel tasemel, et meil õlivarras on tugevasti kinni, õlifilter on tugevasti kinni, õlikork on tugevasti kinni. Me panime külge uued kojamehed ning uued pagassi ja mordid ja sellega võikski ju lugeda hoolduse lõpnuks, kuid üks asi on veel ja selleks on kütusefilter, aga selle juurde tuleme hiljem tagasi, kui aega on, sest et kogu selle hooldusega, millega ma hakkasin pihta veits liiga hilja, pluss pidurid, mis ei kukkunud väga hästi välja. Meil on kell 3 öösel. Ma lähen magama, tuleme homme selle juurde tagasi. No nii, uus päev ja hoolduse osa on tehtud. Mis me siis tegelikult veel täna tegime, on see, et Rasmus tuli külla ja põhimõtteliselt jalutas mind läbi, kuidas ära vahetada kütusefiltrit, sest et ma ei ole ise seda varem teinud. Kuna meil oli kiire, Rasmusel oli asju, mida teha, oli kohti, kus olla, siis ma lihtsalt mingi hetk viskasin telefoni 3 jala otsa, aga mingeid mikrofone ja asju mul ei olnud. Nii et
räägime nüüd natukene after the fact ja ma näitan siis ka mingisuguseid kaadreid sinna juurde. Nüüd kütusefilter asub siin juhi jalge all. Siin on niisugune põhjakate, kuskil siin äkki on natukene näha ja seal all on siis filter. Niisugune näeb see filter välja, see on vana, see on mingisugune, mis ta oli, Filtron või? Jep, vana on Filtroni filter ja paku, mis uus filter on, mis sinna läks? Bosch'i filter läks sinna asemele, sest et nagu mainitud, see on minu arust nii uhke autona. 2006 ja varustust nagu on ja kurat, kere ka nii hea, pole nii ilusat, nii ägedat asja olnud kunagi. Võiks ju siis natukene hoolt kanda. Aga jah, kütusefiltri vahetamisel step number 1 on siis see, et tuleb ilmselgelt lahti saada see põhjakate. Nüüd, kuna see auto minu jaoks on kohutavalt uus 2006, siis tegelikkuses ta on juba vana, nii et poldid asjad võivad varieeruda. Minu omal oli karbikatete küljes mingisugused torksid. Siis olid 10 mm mutrid tikkude otsas, nii palju kui neid veel alles oli. Ja siis olid 8 mm peaga poldid. Mul on vaja nüüd midagi 10 väiksemat. Mingi 8 puusalt. Seda ma kontrollin korra. Ja 8 oli täitsa õige mõõt. Nagu oleks professionaalne. Need võtsin ära ja siis sai põhjakatte alla lasta ja siis sai näha kütusefiltrit. No ma sain selle põhjakatte vist piisavalt lahti. See üks polt, vaata, mis hoiab see filtri keskel. Jah, selle pead lahti saama. Nüüd kütusefiltril on siin mingisugune element, see on tagumine pool. Siin on pisikene klipp ja siis tuleb siit terve see element küljest ära. See minu jaoks päris ära ei tunti. Võib-olla tuli ka. Ja siin on lihtsalt vooliku klamber ja voolik tuleb küljest ära. Siin ümber on hoidla, üks Torx 40 äkki oli, mis hoidis seda hoidlat siis filtri küljes ja siis oli 10 mutter tiku otsas, mis hoidis seda auto küljes. Ma ehmatasin praegu. Äkki tilgud nii palju. Kui need lahti keritud, siis sai vana filtri välja. Ilmselgelt tegime siia väikse looduskatastroofi, sest et ega me ei mõtle ette, me ei pane mingisugust anumat, kuhu siis võiks see diisel tilkuda. Nii et nüüd on siin saepuru. Autodoki videos või kuredi tilkud diislit väga. Tilgud nii palju. Ja noh, tagasipanek oli nagu ta oli. Mina olen juba väsinud, mul on teine päev. Pole ammu autode kallal tööd teinud ja siis Rasmus natukene lõi ka käed külge, kuigi ta enamasti ei teinudki midagi. Raiped leidsid ka rais koha, kuhu filtri panna. Tuleb ma esisin ära riski. Proovin ka. Said või? Jääb, said küll. Ja jah, saime ta külge ja siis testisime, kas ta lekib ka. Ta kõigepealt tuleb tsükeldada seda. Ei tule või? Tule käia ennast ise. Oota. Nii. Panen süüdet või? Pane. Võta välja. Nii, pane uuesti. Võta välja. Pane uuesti.
peldikupoti hääled käivad. No proovi käi mulle. Seisma või? Nekib või? Oli taset. Kontrolli. Nüüd peale auto käivitust kontrollisime õli üle, ennem oli enam-vähem okei, aga kuna mul oli veel filter tühi, siis lasime tal natuke aega käia, kontrollisime õli üle, õli jäi natukene vähemaks ja siis lisasime õli ilusti juurde. Nii et hooldus on tehtud, sai ära vahetatud õhufilter, õlifilter, muidugi õli, eks ju, sai kõik ilusti kinni, mingisugused lekked ei ole, salongifiltrid said vahetatud ilusti, kojamehed, Boschi omad ning ka siis pagassi ja mordid. Nüüd, kui ma ütlesin, et Rasmus ei teinud midagi, siis Rasmus tegelikult natukene nokitses, üritas mul tagumist kojamist liikuma saada, aga see metallkonstruktsioon siin sees läks katki, nii et mul on vaja uut tervet seda hooba kuskilt leida ja siis vahetame selle ära ja siis saab ka tagumise kojamehe ilusti tööle. Nüüd järgmine video, mis siit sellest autost tuleb, siis on pidurid ja kui sa seda tahad näha, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile juhul, kui sa ei ole näinud, sest et see ei ole niisama lihtne see pidurite vahetus sellel konkreetsel eksemplaril. Muidu 61 BMW pidurid, nagu nad ikka on, suhteliselt tavalised, aga vot just sellel konkreetsel eksemplaril läks natukene nihu, nii et jaa, kui sa tahad seda näha, siis kindlasti subscribe'i. Kui sulle see video meeldis, võid sellele like visata ja all kommentaariumis, ma ei tea, kirjuta, mis sa arvad. Ainukene feedback, mis mul sellest on see, et võrreldes X5-ga seda autot hooldada on palju lihtsam. Selles suhtes, et jaa, sellel ka, et õhufilterit ära vahetada peab siit nagu täiega lahti võtma, aga kuidagi palju lihtsam on seda teha. Selles suhtes, et kogu selle hoolduse vältel mitte ühte korda ka ma ei läinud närvi, mul oli kogu aeg hea tuju. Uue auto kallal on hea lihtne töötada selles suhtes, et kõik tuli lahti, kõike sai ilusti taaskasutada, kõik töötas nii, nagu ta pidi. Et mina olen väga rahul ja seekord tegime korralikult ka, et kontrollisime, et õlivarras ikka sees oleks ja õlifilter kinni oleks. Ja siis ma vaatasin ka muud vedelikud üle ja kõik teised vedelikud siin olid ka väga ilusad, puhtad, õigel tasemel. Nii et kõik on väga hästi selle autoga. Toi veel. Vot, tšuke video.